Bros, abeg, abeg. Bros, abeg now. Abeg. No be this killer wey send people wey no gree laugh. Abeg, bros. Go na you dey, na Ah, bros, abeg, abeg now. You get mind, come carry men AC. AC wey we dey use dey freshen our body. Abeg now. Come on, shut up. You get mind. Thief men AC, make men no dey receive breeze for house. Na hand don catch you. If you talk again, I go hold you slap. Bros, abeg. Shey na you be that girl wey come my area, carry my chain, abi? I don find you tire, but today we don jam you. You go get am clear. You dey yell for this town, for this Ama. You go get am clear. Lion, you see this girl? Na she tell me say she get belle. I come give her 100K make she take do abortion. This girl scam me. Oh me, baller, na him this girl scam. God have mercy upon us. We go born you today. This evening you will die. This evening. Bros, abeg now, abeg. Abeg. No be fine girl this Prima kiss o. Hi, Nigerian. Una no get respect for woman. Hi, I need to go there. Hey, Jesus. What's the problem? Who be this man? Come on, come on, where is man? Who are you? Wetin sup? This girl na your sister, abi na your wife, abi na your girlfriend? Wetin she do? Wetin dey sup? Bros, don't ask me that question. You guys are maltreating this beautiful girl. Can you imagine? If you try this in UK, you go to jail. Can you imagine? Bros, abeg, help me beg them now. Abeg. Hey, madam, wetin you do? Remember that robbery wey we go for that place now? God have mercy upon us. That robbery wey we go, that place wey we go thief all those things now. Me and you go thief. Me wan save you. Now you dey, Aye, don dey lie for my head. Bros, na me and this guy go thief your gen. Okay. Bros, mo I no mind am. You dey lie for my head. Bros, I no dey lie. I no go accept this one. Bros, I don comot hand. Anything wey I wan do am, I do am. Can you imagine? I dey try help this fine girl. You wan lie dey for my head. Hey, sit down, man. Come on, stop there. Every talk una follow thief my chain. Jesus! Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry, don't cry. Today your body go tell you when you see problem, you go comot body. Bros, no me thief your gen na. Shut up. Eh? Abeg, una help me ask am. Ask who? Ask who? Hey, Jesus! You don finally tell this girl to run. Okay, no wonder you say make we free that kele. So na you and that kele dey come dey thief thief, abi? Today you go hear am. Make I tell you, you use men play. No worry, if men don do you finish, you go know, your mind go dey. You no go even see tire. Bros, tire dey o. Bring that tire come, bring that tire come. I'm very sad. Dem say a litre na 1.5 o. Buy the fuel come na less. Buy 3 litre come, make we burn this guy to pieces. Okay.